Þriðjungur félagsmanna í BSRB og aðildarfélögum Alþýðusambandsins ná varla endum saman. Staðan er verst hjá einstæðum foreldrum. Formaður BSRB segir stjórnvöld ekki hafa beint aðgerðum sínum í réttan farveg. Í Guðs nafni farðu, sagði þingmaður breska íhaldsflokksins við leiðtoga sinn Boris Johnson í þinginu í dag. Sífellt fleiri þingmenn vilja að forsætisráðherra segja af sér. Sóttvarnalæknir á ekki von á því að slaka verð á samkomutakmörkunum í þessu mánuði. Fólk sem í einangrun má nú fara í gönguferðir og krafa sýnatöku í tengslum við smitgát hefur verið afnumin. Atvinnuvegaráðuneytið staðfesti í dag ákvörðun Matvælastofnunar að bændur á bænum Brimnesi og Árskógsströnd verði sviftir 150 nautgripum. Ráðuneytið segir að lög velferð dýra hafi ítrekað verið brotin. Hulunni hefur verið svift af klukkunum í Hallgrímskirkju því trépallur sem skyggði á þar hefur verið fjarlægður. Í næstu viku getur fólk keypt sér útsýnisverð í turninn og horft á Hallgrím á meðan hann glymur. Komið sæl. Aðgerðir stjórnvalda ná ekki til þeirra sem mest þurfa á þeim að halda. Þetta segir formaður BSRB. Ný könnun leiðir í ljós að útivinnandi einstæðir foreldrar eru stærsti hópurinn sem glímir við fjárhagserfiðleika. Ríkisstjórnin verði að nýta barnabótakerfi til að aðstoða einstæða foreldra betur. 30% félagsmanna í BSRB og aðildarfélögum Alþýðusambandsins eiga erfitt með að ná endum saman. Þetta leiða niðurstöðu nýrrar könnunar í ljós. Hlutfallið hærra hjá einstæðum foreldrum að vinnumarkaði eða 60%. Könnunin var lögð fyrir 150.000 manns í nóvember og desember í fyrra, svar hlutfallið 5,8%. Það kemur á óvart að staðan varandi fjárhagserfiðleika hafi versnað á milli ára, af því að svona flestar aðrar vísbendingar gefa til kynna, til dæmis að sé ekki að aukast vanskil og svo framvegis. Stærsti hópur þeirra sem eiga mjög erfitt með hann á endum saman eru einstæða mæður eða 14% þeirra. Hjá körlum er stærsti hópurinn einhleypir eða 8%. Þeir sem er erfiðast með að ná endum saman eru fólk af erlendum uppruna og þetta er ungt fólk og svo er þetta einstæði foreldrar. Það þýðir að það hefur ekki verið gripið til réttra aðgerða. Við erum ekki að beina stuðningi í réttan farveg. Rúmur helmingur einstæðra mæðra telur húsnæðiskostnað vera þunga byrði og 39% einstæðra feðra. Þegar þú ert í lágtekjuhópi, þú ert líklega til að búa í leiguhúsnæði og þurfa að flytja oft sem hefur áhrif á þig og börnin þín. Hraðvirkasta leiðin eru þetta að horfa til barnabótakerfisins. En það sem við viljum síðan sjá til langtíma litið er endurskoðun á stuðningi til barnafjölskyldna í heildsinni. Innflytjendur eru mun líklegri til að missa vinnuna. Rúm 10% þeirra eru atvinnulaus en aðeins tæp 3% innfætra. Þetta er ungt fólk, þetta er líkamlega hraust fólk og það er vel menntað. En vegna svona væntanlega vanmats eða fordóma á þeim að þá er ekki verið að nýta þessa starfshæfni sem að þau hafa til að bera. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir býst ekki við að samkomutakmörkunum verði aflétt fyrir en eftir mánaðamótin. Hann gerir ekki ráð fyrir að senda heilbrigðisráðherra tillögur næstu skref í sóttvörnum fyrir en þá. Þetta kom fram á upplýsingafundi almannavarna í morgun. Þórólfur segir þó tilefnin til að milda aðgerðir eins og hægt er. Samkvæmt tillögu hans er búið að fella niður kröfu sýnatöku þeirra sem lenda í smitgát og fólki einangrun má nú fara í göngutúr. Þá segir Þórólfur að til skoðunar sé að stytta einangrun vegna COVID úr 7 dögum í 5. Hvort það sé hægt að slaka á þessum fjölda daga sem mennir í einangrun eða í sóttkví að endurskoða það og reyna að gera það einfaldara. Líka í ljósi þeirra útbreiðslu sem í gangi og alvarleika og ég tek bara undir það. Þetta er það sem við erum byrjuð á og þurfum að fara tiltölulega hægt í. Við höfum brennt okkur á því áður að hætta öllu og hratt og fá hlutin í bakið og ég held að það vil ég það ekki nokkuð maður. Þingmaður Vinstri grænna er algjörlega ósammála þingmanni Sjálfstæðisflokksins að ríkisstjórnin hafi brugðist í verkefni að taka opna og víðtaka umræðu koronavírufaraldurinn, afleiðingar hans og eftirköst. Gagnrýnin umræða eigi alls ekkert erfitt uppdráttar.
Vaxandi þungi er á umræðum áhrif faraldursins og Íslands samfélag frá öllum hliðum og hún þurfa að vera opin, lýðræðisleg og öll upp á borðum. Þingmenn hafa kallað eftir því að ráðherrar upplýsi þingi jafnóðum ákvarðanir sínar þegar nýjar aðgerðir eru boðaðar. Nú verða stjórnarliðar hins vegar ekki sammála aðferðirnar og Vilhjálmur Árnason sagði á Alþingi í gær að menn yrðu að þora að taka umræðuna sem í 2 ár hefði verið nánast eingöngu út frá sóttvarnasjónarmiðum. Ég get bara tekið undir það að ríkisstjórnin hefur mörgu leyti bara brugðist í þessu það að hafa umræðuna víðar afleiðingarnar af takmörkunum hvernig á að bregðast við og þar þurfum við líka að fara að byrja að ræða eftirköstin. Og á Alþingi í dag ítrekaði Vilhjálmur að það þyrfti að taka dýpri umræðu og afla fleiri gagna. Þingmaður Vinstri grænna er ósammála Vilhjálmi. Þegar sumi félagar mínir í Sjálfstæðisflokknum tala að gagnrýnin umræða eigi erfitt uppdráttar, þá ég þeim algjörlega ósammála. Og ég þeim líka algjörlega ósammála þegar þeir segja að ríkisstjórnin hafi brugðist í viðbrögðum sínum við faraldrinum. Þar nægir að nefna að hér hefur gengið vel og það sýnir alþjóðlegu samanburður. Þrýstingur og Boris Johnson að segja af sér forsætisráðherra embætti fyrir vaxandi í hans eigin flokki. Hann var harðlega gagnrýndur á þingi í dag fyrir nýjustu viðbrögð sín við umræðum veislu í embættisbústa hans á tímum samkomutakmarkaða. Þessi nýjasta orrarhríð byrjaði þegar Dominic Cummings, fyrrverandi ráðgjafi Johnsons, fullyrti að hann hefði varað hann við að halda umræða veislu í maí síðastliðnum. Nobody warned me that it was against the rules. I'm absolutely categorical about it because I would remember that. Fregnir bárust af fundahöldum þingmanna íhaldsflokksins í gærkvöldum hvernig ætti að þvinga Johnson til afsagnar. Þingið í dag byrjaði svo á því að Christian Wakeford, þingmaður íhaldsflokksins, gekk til liðs við verkamannaflokkinn. Nobody warned me that it was against the rules. That's it. Nobody told him. Since the Prime Minister wrote the walls, why on earth does he think that his new defence is going to work for him? Johnson kom ítrekkað með sama svarið. We must wait for the outcome of the inquiry, but I renew what I've said, and Mr. Speaker, but when it comes to his view, nobody believes what you said. Eins og oft áður var nokkuð hávaðasamt í þinginu og forsetinn þurfti reglulega að grípa inn í. I don't need to be told how to conduct the business. So if somebody wants to do some direction, I'll start directing them out of the chamber. Keir Starmer. Mr. Speaker, I see the very noise. I'm sure the chief whip has told them to bring their own booze. Fyrrverandi Brexit-ráðherra íhaldsflokksins sagði að hann ætlaðist til að leiðtogar sínir tækju ábyrgð á gjörðum sínum. Yesterday he did the opposite of that. So I'll remind him of a quotation altogether too familiar to him of Leo Amery to Neville Chamberlain. You have sat there too long for all the good you have done. In the name of God, go. Þessi orð eru birtingamynd þess að Johnson berst nú fyrir pólitísku lífi sínu. Atvinnuvegaráðuneytið hefur staðfest ákvörðun Matvælastofnunar vörslusviftingu á 150 nautgripum á búinu Brimnesi í Dalvíkurbyggð. Matvælastofnun segir að bændurnir hafi hvorki nægilega getu né hæfni til að annast dýrin í samræmi við lög. Í úrskurðinum sem var birtur í dag segir ráðuneytið að brotin séu alvarleg og bændur hafi ítrekað fengið frest til úrbóta en án árangurs. Nafnbæjarins kemur ekki fram í úrskurðinum en samkvæmt heimildum fréttastofu það Brimnes á Árskógsströnd. Í kæru til ráðuneytisins segjast bændur hafa hug á því að tryggja dýrunum fullnægjandi aðbúnað. Báðar dráttavélarnar á bænum hefðu hins vegar bilað og bilunin orðið langvarandi þar sem ekki hefðu verið til varahlutir í landinu. Því hafi safnast upp úrgangur. Þetta er ekki fyrsta skipti sem stjórnvöld þurfa að grípa inn í á Brimnesi. Í janúar 2017 hafði MAST afskipti af búinu vegna þess að fóður var mengað og vatnslaust var hjá sumum dýrana. Ráðuneytið segir ljósta með ástandinu á bænum hafi verið brotið ítrekað gegn lögum velferð dýra. Þá tekur ráðuneytið undir sjónarmið Matvælastofnunar að bændurnir hafi ekki nægilega getu eða hæfni til að annast dýr í samræmi við lög. MAST hafi ítrekað gert athugasemdir við verklag á þrifum, merkingu gripa, fóðurinn þeirra, hreinleika og holdarfar. Ákvörðun Matvælastofnunar var því staðfest en þó með þeim fyrirvara að kannað yrði hvort gerðar hefðu verið slíkar úrbætur. Bóndin á bænum vildi ekki veita viðtal að svo stöddu. Lögmaður hans, Þuríður Kristín Halldórsdóttir, segir að MAST hafi ranglega verið borið á ábúendur. Þeir hafi reynt að gera úrbætur og vonandi komi ekki til vörslusviftingar.
Fjórfalt meira blóð er dregið úr fylfullum merum hér á landi en alþjóðleg tilmæli kveða á Þetta segir verkefnisstjóri hjá alþjóðlegu dýraverndunarsamtökunum AVAF. Hún óttast að Evrópuþingið nái ekki að samþykkja bann við innflutningi á hormóni sem unnið úr blóðinu áður en blóðtakan hefst aftur hér á landi í haust. Umhverfisstofnun endurnýjaði starfsleyfi líftæknifyrirtækisins Ísteka fyrir helgi. Matvælastofnun hefur lokið rannsókn sinni á meðferð fylfullra mera sem sást á myndbandi sem dýraverndarsamtökin Animal Welfare Foundation birtu seint á síðasta ári. MAST vísaði málinu til lögreglu sem rannsakar það nú. Verkefnisstjóri dýraverndarsamtakanna segir mun meira blóð dregið úr merunum hér á landi en mælt sé með samkvæmt alþjóðlegum viðmiðum. Hér á landi er 15-20% af blóði hverrar merar tekið einu sinni í viku í 8 vikur í röð. The international guidelines that are known about blood extraction from horses, they recommend a maximum of 10-15% of the blood volume taken, but only once a month. So there must be 30 days in between for recovery. So Iceland, what is done in Iceland is about taking 4 times as much blood as is internationally recommended. Hún segir að framleiðsla Ísteka á hormónalyfinu PMSG sem unnið úr blóðinu myndi dragast saman 75% ef farið yrði að alþjóðlegu viðmiðunum. We have seen 4 blood farms in operation and at all of these four blood farms we saw animal welfare violations. So actually at 100% of the farms that we saw, there were violations. Ráðherraráð Evrópusambandsins hefur nú til meðferðar ályktun Evrópuþingsins bann við innflutningi hrossakjöts og PMSG-hormóna úr fylfullum hryssum frá þeim löndum utan sambandsins sem leyfa blóðmerahald. Ísland, Argentína, Kína og Úrugvæ eru einu löndin sem heimila blóðmerahald í þeim tilgangi að búa til hormón sem sprautaðir í gildur til að auka frjósemi þeirra. Þá það enn stundað á einum bæi í Túringen í Þýskalandi. I hope such a ban would come before the next blood extraction season, which starts in late August, but I fear that it might not be the case. Bandaríkjamenn ætla að veita jafnvirði 30 milljarða íslenskra króna til viðbútar í að styrkja varnir Úkraínu. Anthony Blinken, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, fundaði í dag með Volodymyr Zelensky, forseta Úkraínu, þar sem hann ítrekaði stuðning Bandaríkjanna við Úkraínumenn. Hann ræðir við Sergei Lavrov, utanríkisráðherra Rússa á morgun, hernað þeirra við landamæri Úkraínu. Blinken sagðist í dag vilja sjá hvort hægt sé að finna lausn á deilunni. Hann ætli þó ekki að svara kröfu Rússa minni hernaðar umsvif í Austur-Evrópu eins og þeir hafa farið fram á. Eftirlitsstofnun EES-samningsins ESA hefur komist að þeirri niðurstöðu að Íslenska ríkið hafi gerst brotlegt við 8 greinar í reglum EES mat á umhverfisáhrifum þegar það breytti lögum fiskeldi fyrir rúmum 3 árum. Íslensk stjórnvöld hafa 2 mánuði til að bæta ráð sitt. Í október 2018 var lögum fiskeldi breytt og í kjölfarið var fiskeldisfyrirtækjum veitt starfsleyfi án umhverfismats. Landvernd gerði athugasemdir sem ESA tók undir en starfsleyfin voru ekki afturkölluð. Stofnunin átelur fyrirverandi sjávarútvegs og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson og Guðmund Inga Guðbrandsson sem á þeim tíma var umhverfis og auðlindaráðherra. Við þurfum klárlega að læra af þessu máli, það er alveg ljóst. Og eins og þetta snerið að umhverfisráðuneytinu á sínum tíma, þá var þarna nýtt undanþáu leið fyrir að koma því að gefa út starfsleyfi. Guðmundur Ingi segir að sú leið hafi verið bundin skilyrðum. Hann segir að unnið hafi verið að breytingum á lögunum til þess að mæta athugasemdum ESA. Þessar undanþágu heimildir hafi verið í lögunum frá því skömmu eftir aldamót án þess að við þær hafi verið gerðar athugasemdir. Ég myndi segja í góðri trú vorum við að beita þeim heimildum og í mínum huga skiptir það gríðarlega miklu máli að almenningur hafi bæði tækifæri til að koma sínum athugasemdum á framfæri og að geta skotið ákvörðunum stjórnvalda meðal annars starfsleyfi og rekstrarleyfi til úrskurðarnefnda ef þau telja að eitthvað pottur sé brotin sem að var jú gert í þessu máli og ítir af stað því sem að síðan ESA gerir athugasemdir við. Nokkur flugfélög hafa fellt niður ferðir til bandarískra borga vegna hættu á 5G fjarskiptamöstur trufli hæðarmæla í ákveðnum flugvélum. Skiptar skoðanir eru hversu mikill vandinn er í raun og veru.
5G-tæknin hefur verið að ryðja sér víða til rúms en hún hefur mun hraðari tengingu en 4G-tæknin sem nú í notkun. Flugmálastjórn Bandaríkjanna tilkynnti í gær áhyggjur af því að 5G hefði áhrif á leiðsagnarkerfi flugvéla, einkum Boeing 777. Það eru sér í lagi hæðarmælarnir sem flugmálastjórnin hefur áhyggjur af. Hæðin mælt með því að senda útvarpsbylgjur niður á jörðina sem síðan endurkastast aftur til vélarinnar. Farsímaturnar í ákveðinni fjarlægð geta truflað þessar bylgjur ef tíðni þeirra svipuð. Ef þetta gerist erfitt að lenda vélunum í slæmu skyggni þar sem flugstjórinn hefur ekki réttar upplýsingar hæð vélarinnar. Yfirmenn flugfélaga sögðu í bréfi til yfirvalda að ef ekki yrði komið í veg fyrir þetta yrði að fella niður fjölda flugferða með tilheyrandi tjóni fyrir bandarískt efnahagslíf. Flugfélög á borð við Emirates, Japan Airlines og Air India hafa frestað flugi til nokkurra bandarískra borga, þar á meðal San Francisco og Chicago. Þá hefur Boeing-verksmiðjan sett takmarkanir á flug 777-vélana. If there's that much chance, the goal of having faster internet for grandma has to take a far back seat, somewhere back in coach, to aviation safety and security. Fjarskiptafyrirtækin segja þessar áhyggjur ástæðulausar og að engin þekkt dæmi sé slíkar truflanir. AT&T og Verizon, sem ætluðu að gangsetja slík möstur nálægt flugvöllum í dag, samþykktu þó í gærkvöld að fresta því til að hægt væri að skoða málið betur. Fyrrverandi yfirmaður flugeftirlits í Bandaríkjunum segir ýmsu enn ósvarað málið. We haven't got any confirmed case at all of any interference being reported in this country and I can't find one in Europe or indeed Asia that's where they're deploying 5G which has similarly been affected. So at the moment it's a precautionary thing. Icelandair sem notast við Boeing vélar ekki með 777 vélar í sínum flota og því hefur málið ekki áhrif á starfsemi félagsins. Á markmiðlunarsýningu sem opnuð hefur verið á Akureyri gefst fólki kostur á að mynda sér skoðan á því hvort rétt sé að virkja í náttúrunni eða ekki. Þar má til meðal annars sjá myndir af stöðum sem ýmist eru hornir undir uppistöðurón eða eru á svæðum þar sem til stendur að virkja. Sýningin á þremur stöðum á Akureyri, í Hofi, á Amtsbókasafninu og á Glerártorgi. Þar eru yfir 100 ljósmyndir, fjórar stuttmyndir og upplýsingaskjár virkjanasvæði. Yfirskrift sýningarinnar enginn veit hvað átt hefur fyrir mist hefur og Akureyri fjórði staðurinn sem hýsir sýninguna. Allar eru myndina náttúrutengdar með einhverjum hætti og setta fram með ákveðið þema í huga. Það eru svæði sem ýmist búið að eyðileggja með virkjanaframkvæmdum eða og sérstaklega þá Kárahnjúkavirkjun eða þá falleg svæði sem að meiningin að virkja og gætu þess vegna horfið. Aðalega segist Ólafur vilja gleðja fólk með fallegum myndum á eftir á þriðja tug ljósmyndara og minna á það ríkidæmi sem við eigum í náttúrunni. En einnig að vekja fólk til umhugsunar hvort rétt sé að fórna stöðum og svæðum í náttúrunni fyrir virkjanir. Og það mjög mikill ákafi komið núna aftur upp að fara að virkja og við viljum fá einfaldlega umræða, málefnilegar umræða það. Haldir verða rafrænir kynningarfundir og málþing á meðan sýningin er opin og meiningin að bjóða nemendahópum á sýninguna. Það segir Ólafur hins vegar að geta orðið erfitt í ströngum samkomatakmörkunum. Sýningin stendur til loka febrúar og eigum við ekki bara vona að fyrir lok febrúar minnstakosti viku það svo getum við vonandi hálfa mánuð að minnstakosti getum við bóðið skólahópum vegna þess að mjög mikilvægt einmitt fyrir börnin að koma kynnast landinu að þau átti sér líka á því hvað þetta stórfenglegt land sem að við eigum. Þau Hallgrímur Guðríður og Steinunn fá nú loks að njóta sín því verið þeirra fjarlæga plötu sem skyggði á stóru bjöllurnar þrjár í turni Hallgrímskirkju. Klukkurnar eru nefndar eftir skáldinu sjálfu, eiginkonu hans og dóttur. Hallgrímskirkja er í dálítilli andlitsliftingu þessa dagana. Verið er að losa allskins óþarfa dót úr turninum. Bygging kirkjunar hófst fyrir hátt í 80 árum og turni var tilbúin fyrir 50 árum, 1970. Tvívegis hefur verið viðamikil viðgerð á turninum en núna smá lagfæring. Við erum að taka niður trépalla sem að voru hérna á milli að í raun og veru sem svona þak hérna yfir níunduhæðinni, útsýnishæðin okkar. Þeir sem hafa komið hingað upp í Hallgrímskirkjuturni síðastlegin 16 ár hafa bara séð lofti hérna en ekki klukkurnar sjálfar. En núna er búið að bæta úr því. Trépallurinn var settur upp í viðgerðinni fyrir 15 árum. Hann var látinn standa bæði til að spara kostnað við að taka niður og til að auðvelda viðgerð í framtíðinni. En svo á endanum þá í raun og veru ákvæðu bara að þetta eiginlega, við gætum eiginlega ekki búið upp á þetta lengur.
Bjöllurnar eru alls 32 í turnunum. Þrjá stærstu hafa fengið nafn. Þessi stóri hérna er Hallgrímur og að sjálfsögðu. Þetta er eftir skaldinu góða. Og hérna, hann slær alltaf á heilatímanum, einn. Og svo er það Guðríður, eiginkona Hallgríms. Og Steinun var dóttir þeirra sem að lést í bernsku. Það er ekki að vegi að heyra aðeins í klukkunum úr því maður er komin hérna upp í turninn. En maður gæti þurft að halda fyrir eyrun. Það eru lengi í gang. Og svo erum við með 29 litla klukkur sem eru klukna spili, þetta sem að fer á kortisfresti. Þannig að hérna, núna er hægt að sjá og heyra þegar að klukkurnar fær í gang. Það styttist í að fólk geti kipt sér útsýnisferði í kirkjuturnin. Ég hugsa að það veri bara svona kannski kringum í það næstu viku. Og þá ætlum við að sjá hvað verður í Kastljósi kvöldsins, Bergsteinn. Já, í þættinum í kvöld ætlum við að fjallum deilur sjúkratrygginga Íslands og SÁÁ, en sjúkratryggingar saka SÁÁ að hafa rukkað fyrir þjónustu á röngum forsendum og krefjast 174 milljóna króna endurgreiðslu. Við ræðum líka við forseta ASÍ nýju vinnumarkaðskönnun og lítum á teygðan veruleika í gerðarsafni. Takk fyrir þetta, Bergsteinn og Kastljósið í kvöld, en þá er að veðrið. Það verður víða frost í nótt einkum inn til landsins og stöku jél vestanlands, en á morgun hlánar allt land í strekkings eða allhvassi sunnan átt og reiknum á með tveggjastafa hitatölum norðaustanlands. Með þessu fylgir súld eða rigning vestan til á landinu, en það er Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur. Hann fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Íslenska karlalandsliðsins í handbolta býður ærið verkefni í milliriðlinum. Þeir mæta heimsmeisturum Danmerkur annað kvöld. Byrjum á einu leik einu, tökum Daninn á morgun og við erum alltaf föruminni hvernig einasta leik til þess að vinna og hef fulla trú á liðinu. Skíðamaðurinn Hilmar Snær Örvarsson keppti í Stórsví á HM fatlaðra í skíðaíþróttum í Noregi í dag. Og opna ástralska meistramóti í tennis er hafið og skærustu stjörnunnar léku vel í dag. Það ætlum verið helstu atriði fréttatímans. Þriðjungur félagsmanna í BSRB og aðildarfélögum Alþýðusambandsins ná varla endum saman. Staðan er verst hjá einstæðum foreldrum. Formaður BSRB segir stjórnvöld ekki hafa beint aðgerðum sínum í réttan farveg. Í guðs nafni farðu, sagði þingmaður breska íhaldsflokksins við leiðtoga sinn Boris Johnson í þinginu í dag. Sífellt fleiri þingmenn vilja að forsætisráðherra segja af sér. Sóttvarnalæknir á ekki von á því að slaka verð á samkomutakmörkunum í þessum mánuði. Fólk sem í einangrun má nú fara í gönguferðir og krafa sýnatöku í tengslu við smitgát hefur verið afnumin. Atvinnuvegaráðuneyti staðfest í dag ákvörðum matvælastofnunar að bændur á bænum Brimnesi á Árskógsströnd verði sviftir 150 nautgripum. Ráðuneyti segir að lög velferð dýra hafi ítrekað verið brotin. Hulunni hefur verið svift af klukkunum í Hallgrímskirkju því tré pallur sem skyggði á þær hefur verið fjarlægður. Í næstu viku getur fólk keypt sér útsýnisverð í turninn og horft á Hallgrím á meðan hann gleymur. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum á veðri. Nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is en næstu fréttir verða í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, verið sæl að sinni.